Assalamualaikum guys. Kali ini aku mau bikin membuktikan apakah benar kalau misalnya kita bikin slime dari eye clay itu tuh bisa berhasil. Aku lihat-lihat ya, karena kalau kita pakai air panas dan sabun itu berhasil. Dan clay itu tuh berhasil. Coba ya. Tapi menurut aku sih kayaknya clay itu udah mirip sama slime ya, tapi nggak tahu juga. Oke, sekarang kita ambil dulu spatulanya. Nah, ini dia. Oke. Apakah berhasil? Oke, kita buktikan saja ya. Adonan kue. Jadi pertama kita harus punya eye clay-nya dulu ya. Aku mau ambilnya nggak terlalu banyak, nggak terlalu sedikit ya. Jadi di tengah-tengah lah, biar nggak rugi-rugi amat. Kediot, masih ingat gak? Ketiup. Oke, jadi ini ya. Jadi ini kita kayak ambil airnya gitu ya. Kita ambil air panas. Bukan air panas ya, air hangat. Nah, kalau udah kita itu kasih ya sedikit demi sedikit. Kita pakai spatula. Ya, pakai spatula. Aduk sampai merata. Ya, ini sedikit demi sedikit aja ya. Kayaknya aku nggak punya waktu deh pakai spatula. Kita langsung aja pakai tangan kosong. Karena pakai spatula lemot ya kan? Bukan lemot, lama. Kayak ini kan masih rada-rada lengket. Sekarang kita ambil ini. Ya, sedikit lagi. Oke. Sebenarnya itu cukup satu tuang aja, tapi karena ini merasa itu ini aku 2 kali deh. Dan sekarang kita kasih sabun Lux ya. Sabun. Bisa merek apa aja boleh. Merek apa aja sih sebenarnya boleh, tapi aku sekarang ini tuh lagi pakai sabun Lux. Iya, karena pakai sabun yang ada dulu. Sebenarnya memang sabun Lux yang ada. Oke. Ini. Oke. Sabun yang penting sabun. Oke. Ini sudah ya. Sekarang kita mau lihat berhasil apa enggak. Taruh sini, taruh di bawah, taruh bawah, cepetan, taruh bawah ini ya. Aduh. Oke. Sekarang kita taruh sini. Nyarin. Jangan lupa. Oke. Ini ya, taruh situ aja nggak apa-apa. Nggak mengganggu juga. Oke. Sekarang kita lihat. Ini tanganku jadi warna biru ya guys. Oke, kita lihat. Berhasil nggak sih? Berhasil. Apa tuh berhasil? Ada yang tahu nggak guys artinya berhasil tuh apa? Berhasil. Kita mungkin skip atau nanti dicepetin.
sini mantul. Oke guys, jadi segitu dulu ya guys. Ini berhasil ya guys. Like, comment, share, and subscribe. Bye bye. See you.